Eri, kalahngankihong Koht pwehki e pil mweidehng ie I en pil iang douda nan page wet pwe I en pil pouse sapwellime mahsen de kasukuhl en soutik wet. A mwowe I pahn pil ehute kapehse ihs ngehi, pwehki ahi use neinemen nah page. E dei Trislin, ahi last name Eliou. I kin iang koukousoan wasaht, Ephraim, oh iang kaskasukuhlki mahsen en Koht, kaskasukuhlihong seri kan me pil pilada ren iang sukuhlki mahsen en Koht nan erein sounpar kan me koasoandi rehn mie. Eri kalahngan en kupwur koarusie, soutik en rahn wet, atail oaralap e koasoia repent and believe. Koluhla, de weliakapwala, oh kamehlele. Eri ma kitail pahn kilang lepin lokaia me koasoia repent, e koasoia repent. Mehkot me tepkihda de word ieu me kin tepkihda re, wehwehki kitail en pil ehu. Atail sounpadahk kan kin kapwungala irail kapwuredohng kitail pohn neitail doaropwe ko kin nting, rewrite. Me wehwehki kitail en pil ehu ntingiada. Eri atail oaralap en soutik wet e koasoia repent and believe, kitail en pil ehu pwurala oh kamehlele. Eri, I men kitail en kapwuralahng atail madamadau nan pwuken Genesis, kaskasalehiong kitail mwomwen aramas nin tapio. Ansou me Kauno Koht kapikada aramas, e kapikada aramas pwilikin rahdiong wasa ieu, iei kitail koaros wehwehki me nan mwetuwel en Eden. Ansou me e pwiliki aramas wasao, aramas sohte anahne mehkot pwe soahng koarusie mie wasao. Nan mwetuwel en Eden, iei nan presence en Koht. Ih wasao me kitail anahne pwurala ie. Mie mehn elen Koht e koasoia me irail aramas ekei de scientist kei irail wie raparapahki mwetuwel en Eden leledo rahnwet, ahpw sohte mehmen diar wasao, pwehki wasao e solahr wia wasa ieu ahpw e wiahla environment ieu. Eri I kamehlele me ih wasao me kitail anahne kitail en pwuralahng ie. Ni ansou me kitail wiahda dihp, aramas wiahda dihp nan mwetuwel en Eden, a ih kahrepe me aramas pakasarkilahsang nan mwetuwelo. Leledo rahnwet, kitail ekei wie sansalong selihte. Eri ih me atail oaralap en soutik wet e pil ehu kongkongongehkihong kitail, kitail en pil ehu pwurala oh kamehlele. Nan wasa koarusie de ansou koarusie me kitail pahn kin wia mehkot de nan atail mour, ansou me kitail pahn kin wia seiseiloak kohwei, e kin lel wasa kei me kitail kin miehda sin kahpwal, a ihte wiepe me kitail en pil ehuki inenla, kitail en pwuralahng nin tapio. Pwuralahng wasa kitail tepsang ie. Ma kitail pahn pil ehu wadek pwuken koasoiepen Eikar. Eikar ansou me tangasang Sara, tohnleng en Kauno tuhwong, ih idek dahme e kaukawehwehiong soahng kan, oh ihte me Kauno Koht ndaiong en pwurala wasao. Eri I kamehlele me soutik en rahnwet Kauno Koht kupwurki kitail en pwuralahng wasa me uhdahn kitail tepsang ie. Wasa me kitail tepsang ie. Koarusie me mihmi pahn kehn audek en dihp, kitail anahne koluhla, weliakapwala oh kamehlele pwe kitail en kak pil ehu pwuralahng nan uhdahn wasa me Kauno Koht kupwurki kitail en mihmi loale. Eri, soahng riau, de wiepe riau me kitail pahn wia, pwe kitail en kak kasalehda atail koluhla de atail weliakapwala oh kamehlele. Eri soahng riau pwukat e sansalehng kitail, keieu e koasoia repent, koluhla, keriau iei kamehlele de pwoson. Eri e kesempwal ong emenemen kitail koarusie kitail en koluhlahsang nan soahng kan me kitail lelehng de wiahda, pwe kitail en pil ehu connectehng Kauno Koht me wia source en atail mour. Kitail en pil ehu connectehng, pwe kitail en kak rongorong sang ih, Oh kitail en pil kak, iaden build atail ehuong ih de atail relationship ong ih. Ih wiepen atail pahn kak kekeirda nan atail mouren souleng oh seilakawei ni sohte kerempw de sohte mehkot pahn katkatengei kitail. Eri ih wiepen mwo kitail en koluhla oh kamehlele. Eri soahng riau me keieu kesempwal me sansalehng kitail nan neitail lesen wet, nempe ehu koasoia, true repentance always comes first before true faith. Koluhla mehlel kin kohdo mwohn pwoson mehlel. Eri ke sohte kak ahneki pwoson mehlel ma sohte koluhla. Ke pahn anahne mahs ken koluhla, a ke pahn kak doula oh ahneki pwoson mehlel. Keriau e koasoia, there is no true faith without true repentance. Sohte pwoson mehlel ma sohte koluhla mehlel. Eri e inenen kesempwalehng kitail, pwe kitail sohte kak katohrepeseng koluhla mehlel oh pwoson mehlel. Kitail sohte kak katohrepeseng. Soahng riau pwukat re wia pirien ehu, kitail kak nda pirien ehu, me wasa emen pahn wiawie, emeno pil pahn wiawie. Eri ma udahn koluhla mehlel mie, a ih ansouo me atail pwoson mehlel pahn kak en uhd kohdo mwurin atail koluhla mehlel. Eri, wasahn wadawad e kasalehng kitail me kesempwalehng kitail, kitail en koluhla mahs, koluhla sang da, koluhla sang soahng kan me kitail wiahda me kaidehkin kupwuren Koht. I kamehlele me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, kitail en koluhla weliakapwala pwe wehin Koht e kerendohr. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me sohte me pahn nda wehin Koht mihmi palio de ieu wasao, ahpw wehin Koht e mihmier loalatail. Eri kitail anahne kitail en koluhla pwe kitail en kak ahneki pwoson mehlel. Mie lokaiahn Greek ieu me kaskasalehiong kitail koluhla de repent. E koasoia metanoein. Eri, lepin lokaiahn Greek wet e me loal, ni arail kawehwehdi wasaht, soahng siluh, sentence siluh me irail kak kawehwehdi me pahn kak kasalehiong kitail ia wehwehn metanoein. Eri keieu e koasoia, an inward change of mind and heart, which result in an outward expression. Koluhlahn maslale me iei atail madamadau, atail mohngiong, ih me pahn uhd pweriei masliki. Udahn koluhla mehlel, e pahn sansalda masliki. A ma nan ahi madamadau oh nan ahi mohngiong udahn I mehlel en koluhla, a pahn sansal, a pahn sansal ni ahi mwekid, ni ahi koasoi, soahng kan me I pahn wia pahn kasalehda me udahn mehlel koluhla. Keriaun kawehwe e koasoia, a 180 degree turn, a change of direction. Iei kitail en sohpeisang degree 180. Kitail en pirekeksang wasa kitail sohsohpeilahng ie oh pirekekla 180 degree. Okay, nan math, kitail pwuralahng nan sukuhl. Math kan ansou me kitail kin sukuhl, kitail kin ale math ieu me koasoia graph. Me duwehte lohpwu ieu, lohpwu ieu e kin uhdi a uhla. Eri, e kin mie degree kei nan soangen apowo. Eri ma kitail pahn kohsang powo kitail kohlahng lohpwu, iaden rah me uhla mehwo, sang rah me uhdahla kohla rah me uhla mwo, iei 90 degree. A sang mwo kohdo wasao 90, a pil sang wasao pil kohdi lel pahwo, iei 180 degree. Eri karasepe, a ma ih ahi direction me I uhwei wasaht, a metanoein ndaiong kitail me 180 degree kitail en pirekek. Ih 180 degree ma I sohpeiwei wasaht, ngehi pirekek sang wasa, Sohpeide douluhl wasa. Ih 180 degree en mwo. A ma I pahn mengmengei sohpeiwei, a nda 180 degree, a I pirekekdohte ngehi uhd wasa, me te wehwehki 90 degree. Eri kahrepen I kamehlele me e kasalehiong kitail en pirekek 180 degree. Pwe ansou me I mihmi nan ei mouren sampah, ngehi sohsohpeiwei wasa, ngehi rong mahsen ehu, ngehi pilada I en sohpeisang ni ei sohte pilada I en repent mehlel, de koluhla mehlel me kitail rongorong nan keieun kawehwe. A pahn ih mwomwen me I pahn sohpeidohte ngehi id 90 degree. Eri, wasahn wadawad wet de neitail lesson e kasalehiong kitail en pirekek 80 degree pwe ma I sohpeisang ahi mouren sampah ngehi sohpeido me, okay, I pilada me I pahn papah Koht, ahpw ih uwen pirekek me I pilada me I pahn lel ie me. Kaudok pahn wiawi, kak kilenglahng ei pil iang pereperenki soahng kan me souleng wiewia paliet. Paliet mouren sampah. Eri, I kak nda me ngehi souleng, ahpw mehlel maing ko, ma mwein keseng ieu pes paliet pwe party, I pahn pirekekte ngehi pitipit kilang. Kilangla oh ih soahng ko me pahn puhs ahi attention o I en pil ehu sohpeidohng sampah. Kitail kak pil ehu kilang mouren Lot. Mouren Lot e dohsang Sodom oh Komora, ahpw ansou me kilkilengdilahng wie kilkilang, a ih ansou me kitail kak wadek Pwuhk Sarawi e kasalehiong kitail me e solahr mi wasa me mie, a pwoud mihla nan wasao. Eri e inenen kesempwal ong kitail, kitail en pirekeksang 180 degree pwe ma kitail pahn 90 degree, a mwein elep pahn souleng, elep sampah. Eri e kesempwal ong kitail, kitail en uhdahn pirekeksang douluhl sampah, pwe soahng koaros me pahn wiewiawi mwurin, sohte, ke sohte pahn kak kilang. Ke pahn uhdahn fix mesemwen ong Sises me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail. Ahpw nan time ieu me ke pahn pilada ken pirekek 90 degree, soahng koaros me pahn wiawi, souleng, mouren sampah, ke pahn iang take part loale. Kesiluh, e koasoia, true repentance will always result in change of lifestyle. Koluhla mehlel e pahn sansalda ni wekdeklahn ahmw mour. Wekdeklahn ahmw mour oh wekdeklahn ahi mour. Eri, e pahn uhdahn sansal mwomwen atail pahn koluhla de ma kitail uhdahn mehlel en koluhla mehlel, e pahn pil sansalte ni atail mwekid. Nan soahng kan me kitail pil pahn wia, ih me pahn kasalehda. Eri met ma karasepe ma I wia aramas emen me perenki koasoi mwahl, de perenki koasoi likamw, a I koluhla mehlel, I pahn tokedihsang wiewia soahng pwukat. Ma I perenki likamw, I pil pahn tokedihsang, e pahn sansalda nan ahi mour, nan ahi koasoi, nan ahi mwekid, nan ahi mehkoarusie, e pahn sansalehng kitail ma kitail koluhla mehlel. Eri mie karasaras kei me iren pwuhk kat kasalehiong kitail. Iren pwuhk pwukat koaros me sansal wasa kat, e kaskasalehiong kitail nan iren pwuhk ka koaros kitail en koluhla weliakapwala. Eri mie iren pwuhk ieu me I kamehlele me kitail kin wadek, iei nan pwuken Luk 11, iretikitik, kohdi lel iretikitik 34, me I men wadekohng kitail. Eri e mahsanih, Sises pil ketin mahsanih, ohl emen mie me nain kupwutak riemen, me tikitiko ahpw ndahng seme, I pakihongiehla pweisei me uhdahn ahi sang nin sohso. Seme weripwalangpeseng sohso ong nah pwutak riemeno. A mwurin rahn ekei, me tikitiko ahpw netikihla pweisei sang ni eh sohso, oh wahda mwohni ko oh seiloaklahng sahpwado ieu, wasa e kesehla mwahliel nah mwohni ko ni mour suwed oh tiahk suwed. E kamwusala mehkoaros me e ahneki. Mwuri lehk lapalap ehu lel sahpwo, Pwutako ahpw tapiada duhpekla. Ih eri pwarala rehn pwilidek en sahpwo men pwe en doadoahk reh. Pwilidek en sahpwo eri kadarala pwutako nan eh kelen pwihk pwe en kin apwapwalih nah pwihk kan. Pwutako ahpw kin mehkihla men iang kang kenen pwihk ko. Ahpw sohte me kin kihong. Kedekedeho ni eh kelulahr nan kapehde, e ahpw mengimengiloalki ia uwen reken kisin mwenge rehn nein ei pahpa tohndoadoahk ko, a I ahpw mehkilahr ei men mwenge. I pahn uhda oh pwurala rehn semeio oh indahng, I pahn idipadahr rehn Koht oh rehmw. I solahr warohng ke en naineki ie. Eri wiahkiniehla emen noumw ladu. Ih eri uhdahte pwurala rehn seme. E saikinte karanih ihmwo, a eh pahpao kilangada nan kapehde mwekidikihda kowahlap kempoaken nah pwutako. Ih eri tangalahte pwoalehdi oh metip. A pwutako ahpw nda, I pahn idipadahr rehn Koht oh pil rehmwi. I solahr warohng ke en wiahkin ie noumw pwutak. A semeo ahpw ekerpene ladu ko oh ndaiong irail, Kumwail pitipit wahdo likou me keieu kaselel oh kalikawiada. Kumwail kihong ring nin sendin peh oh suht nin neh kan. Kumwail wahdo kou pwil mworourouo oh kemehla pwe kitail en kamadipwki. Pwe nei pwutak et melahr, e ahpw mourdahr. E salongalahr, e ahpw dierekier. Irail eri tapiada arail kamadipw. Wasahn wadawad et e wia example mwahu de mehn kasansal mwahu ong kitail me pidada koluhla oh kamehlele. E kaskasalehiong kitail pwutak salongalao. Pwutako pein pilada en ale ah sohso, pilada en kohkohlahsang nan tehnpaso, wiewia seli pein eh pahpao sohte pil kedirepwe. Eri dahme I men katamankiong kitail soutik en rahnwet de nan kuloak wet, me Kauno Koht dahme e sohte lidere rehtail, iei atail mehn pilipil. E sohte lidere kitail ma kitail men pilada kitail en papah ih de soh. E sohte pahn lidere kitail, kitail en wia ehu soahng me ihte e pahn pahsan dahme wia atail mehn pilipil. Dahme atail mehn pilipil pahn pilada, a e pil kin wauneki. Ih me sansalehng kitail nan wasahn wadawad et. Eri kitail kak kilang me mie kasansal ieu me mouren pwutako kasalehiong kitail. Keieu sang nan iretikitik 12, e demand ah sohso. I kamehlele me sohso kitail kin ale sangete rehn aramas emen me melahr. Ohl me mourte ahpw tikitiko, pwala pekihda ah sohso pwehn kak ale. Eri ma kitail pahn kilang iretikitik 13, pwutak menet e wiahda pilipilen pwedisang nan tehnpesen semeo oh ih kohkohla. Nan iretikitik 14 e kasalehiong kitail me e kohla ih sansalong seli. Ih mwomwen komwi oh ngehi, mouren pwutak salongalao. Kitail salongalahsang mwohn silangin Koht, nan ansou me kitail nsenki kitail en wiewia pein atail, oh kitail lel uwen point ieu kitail pil wiahda atail pilipil. Iretikitik 15, e kasalehiong kitail me e kohla ih doadoahk nan kelen pwihk. I kamehlele me kaidehkin doadoahk mwahu ieu de kaidehn wasahn doadoahk mwahu ieu, pwehki e wia wasa samin oh wasa me pohsuwed. Nan kelen pwihko e represent sampah, me mouren sampah ong kitail. Mwowe kitail iang mihda nan kelen pwihko, oh kitail pil pilada kitail en kak pwurodohng rehn Sahmo de pahn kupwuren Sahmo. Iretikitik 16 e kasalehiong kitail me uhdahn e men mwengehda, e lel uwen point ieu me pein ih pein medemedewe ia uwen reken mwenge rehn nein ei pahpao nah lidu kan. A I ahpw men mwenge. Pwehki e wia sapwen limmen de e wia, ia eden, pwutak emen me e pahn anahnehte mihmi nan tehnpasen semeo, pwe mie neirail lidu, e pahn mwomwohdi koasoakoasoiong, e ieiang semeo, ahpw e pilada en kohkohlahsang, ih me kahrehiong e lel nan kelen pwihk oh e men mwengehda. Eri kapinga Koht pwehki pwutak menet de mwahnakapw menet e pilada me ansou me medewehda en pwuralahng nan tehnpesen semeo, e sohte medmedewehte ia uwen reken mwenge rehn neinei pahpao nah tohndoadoahk ong ei duduhpek wasa, e sohte wia mwomwohdiso ahpw e mwekidiki. Me kasalehiong kitail me koluhla mehlel e uhdahn pahn sansalda nan atail mwekid. A pahn sansalda nan atail mwekid. Eri e kasalehiong kitail me e pilada en pwurala. Nan iretikitik 17, e pilada me e pahn pwurala, ih wia pekmahk, ndaiong semeo me e dipadahr mwohn Koht oh pil reh. A ih me e pahn wia, a pekihda me solahr pahn wiahla nah pwutak, ahpw pahn wiahla nah tohndoadoahk. Ansou me kitail pilipilda pwe kitail en wia sapwellimen Koht mwahnakapw, peinakapw kei, uhdahn sohte ehu soahng pahn welian kitaildi. Kitail pil pahn mehmen wiahla lidu, Kauno Koht pilada pwe kitail en wia sapwellime seri pilipil kei, serien pwongpwong kei. Nan iretikitik 18, e mwekidiki dahme e medewehio, dahme e piladao, e mwekidiki. Eri e kaskasalehiong kitail keriaun sentence me kawehwehdi metanoein, 180 degree kitail en pirekek, ih me pwutak salongala wia. E medewehda ih sohte mihmihte wasao ahpw uhda pirekek sang kelen pwihko, ih pil ehu alialulahng nan tehnpesen semeo. Eri kitail kak kilang me e tepsang paliet, kohla lel uwen point ieu, ih pil pirekek pwur. Ansou wet kitail pahn kilang nan chapter, verse 20. E kasalehiong kitail me Sahmo pil ehu alehda. Nan wasahn wadawad e kasalehiong kitail me ansou me e doh, a Sahmo kilangete ih tenge, sohte awiawi e pahn leledo, ih kadkadehde ma ih nah pwutako mwo. Ahpw e kasalehiong kitail me Sahmo ansou koaros, ansou me iaden pwutako pilada en pwediesang nan tehnpeseo, sang rahn me kohkohla, I kamehlele me Sahmo wie mihmi wasa wie kilkilenglahng ansou da de rahn da me nah pwutako pahn, iaden, pwurodohng reh. Eri me kahrehiong kitail nan wasa wadawad kitail rong me ansou me kilangada nah pwutako uhdahn e tenge. E tenge, e sohte pil katepenki pwehl, pohn kelen pwihk de kisehn pwihk, ahpw uhdahn e tenge, ih pwalehdi mitik, pil ehu kasalehiong uwen limpoak en pahpa. Eri wasahn wadawad e kasalehiong kitail, kitail me wia pwutak salongalao, a Sahmo iei pahpao. Ansou koaros me kitail kin pilada kitail en pwurodohng nan tehnpesen Koht, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me nanleng pokon kin perenkihda koluhlahn aramas emen. Ansou me ke pilada, rahn me ke pilada, rahn me I pilada I pahn pwurodohng rehn Kohto, nanleng pokon kin lopwolopwkihda aramas me kin wiahda ah pilipil me pahn koluhla, pwehn kak en kamehlele dahme wia mahsen en Koht. Nan iretikitik 22, e kasalehiong kitail me Sahmo ndahng lidu ko ren wahdo likou, ren wahdo rihng, suht ren kalkawihda irail kemehla mahn me keieu mourouro. Eri kitail koaruhsien, kitail wia sapwellimen Koht kei, ansou koaros me kitail kin pwurodohng Koht, a nanleng pokon kin perenda, oh lapalahn kamadipw kin wiawi. Nan iretikitik 24 e kasalehiong kitail me lapalahn peren re wia irail tohn nan tehnpesen Sahmo, irail kamadipwki pwurodohn pwutak tikitiko. Eri duwehte kitail, ansou me kitail pilada me kitail en mouriong Koht, a nanleng pokon kin perenkihda, Sahmo pil kin kupwur perenkihda. Eri pil ehu kapwuredohng kitail me ih wiepe me kitail anahne kitail en wia, kitail en kak en kekeirda nan mour wet, kitail anahne mihmihdi pahn nan pere de nan presence en Kohto. Wasa me Kauno Koht pahn ieiang kitail. Presence en Koht, e pil kasalehiong kitail me presence en Koht ansou koaros, ma pahn mihmi rehtail, A wasa me kitail mihmi ie, wasa me presence en Koht mi ie, e wia nanleng pohn sampah. E wia open heaven ong kitail, eri kitail en kak iang kehn soangen kansenamwahu kan me kitail pahn kehn nanleng. Kitail sohte anahne awiawih oh lel ansouo. Kitail kak kehn ansou wet. Ansou me kitail pahn koluhla mehlel, kitail mweidehng kitail, kitail en mihmi nan wasa me pwung, a ih ansouo me kitail pahn kehn uwen kansenamwahu en papah Koht. Ekei aramas kin sohte men papah Koht pwe re kin nda me boring. I kamehlele me re pahn kasangaski pwe re saik lel wasa me Kauno Koht men ren lel ie. Ih kahrepen arail kin pwuralahsang mwohn silangin Koht pwe re kasangaski. Eri ma kitail pahn mihmi nan wasa me kaperen, kitail sohte pahn men pwuralahsang wasa. Eri, ih wasa de ih environment me komwi oh ngehi kepikipikda kitail en mih loale, iei kitail en mihmi nan environment me Kauno Koht pwilikihdi aramas nin tapio, ih nan Eden. En mie pein ahmw Eden oh ahi Eden. Pwe ma pahn wiawi met, a pahn wia mehkot ieu me kaperen kansenamwahu ong kitail. Ma kitail pahn imagine de kilang mwahmw akan me kin mihmi pahn sehd, ke pahn song pwekadahsang emen kohkihdahng nan atail environment pwe re pahn momour, uhdahn re pahn mehla pwe kaidehkin ih wasa me re kepikipikda ren momour ie nan atail environment. Mie pein arail environment. Eri duwehte kitail, kitail momour nin sampah, mie uhdahn environment ieu me Kauno Koht kupwurki komwi oh ngehi kitail en mihmi loale. Ih kahrepen lesen wet e kohda soutik en rahn wet, repent de koluhla oh kamehlele pwe kitail en kak en pwuralahng nan wasa, wasa me ke mihmi ie, ma ke pwangadahr, ke toutoulahr, ke solahr kak nan mour wet, ke solahr ahmw kehl, likamw solahr mehkot, ihte me ke kilkilenglahng kehn mehla. Ih me I pahn kangoangehkihong komwi soutik en rahn wet. Lesen wet e kohda pwe ong kitail, kitail en anahnehte pwuralahng nan wasao, pwe ma kitail pahn mihmihdi nan wasa me pwungo, a sohte mehkot ieu kitail pahn lack, sohte mehkot ieu kitail pahn, iaden, pwangahkihda de kedirepwkihda pwehki kitail mihmi wasa me pwung. Ansou koaros me kitail pahn mihmi nan wasa me pwungo, a kitail pahn kehn nsenamwahu, maiau, saledek, oh popohl. Eri kalahngan en kupwur koarusie me iang kilkilang live wet, ih ahi kapakap me pahn wia mehn sawas ong mour koarusie me pahn iang kilang soutik en rahn wet. E kesempwalehng kitail, kitail en kak pwurala, go back in the original place. Kalahngan en Koht oh Kauno Koht en kapaiada mahsen wet, koaloalehla, katehlapahla, kapisetikihdi nan ehuehu mohngiong.